Langsung sambahyang subuh, langsung dapat ilmu bermanfaat. Munnya ada nang disadiakan urang, alhamdulillah. Iya pulang dunia akhirat dapat sudah. Mahal harganya ilmu tu pian sebenarnya. Al-ilmu, ujar Imam Malik, al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Ilmu itu didatangi, bukan mendatangi. Nang kaya pian-pian kita pas saja sudah. Jadi salajur menyalajur jua tu ya kalo. Jadi kita niat sembahyang subuh berjamaah, salajur kita memakmurkan masjid kita, salajur maulah syiar agama kita, salajur handak dapat siraman nih roh kita nih nah. Subuh-subuh kita makani sudah. Roh ini mun kada dimakani, lapar jua inya. Tandus jua mun kada disiram-siram. Nah, jadi kita di sini alhamdulillah bila datang sembahyang subuh langsung dapat makanan rohani. Nah, mun nang makanan di luar itu tuh makanan jasmani itu, dunia itu. Tapi nang aslinya ya ini roh kita nih. Nah, padahal ujar Imam Malik ilmu itu mahal. Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Ilmu itu didatangi, bukan mendatangi. Hanya padahal kita nulah seharusnya tuh. Ya pas kaya kita belajaran di masjid misalnya, nah datangan. Nah, itu memang kaya itu aturannya. Kadada pang aturannya itu guru maantari ilmu tuh jarang itu. Guru datang ke rumah-rumah tuh sebenarnya ya tadi kalau kita sudah misalnya sudah umur 50, 60, nah kita sadang sudah. Mahadang di rumah aja lagi sudah. Ya waktu itu tuh pian tuh lah Raja Khalifah Harun Ar-Rasyid. Khalifah Harun Ar-Rasyid ini mulai Baghdadnya, anu kekuasaannya di Baghdad di Irak ya Allah. Lalu beliau ini bahaji ke Makkah. Singgah di Madinah dahulu. Singgah di Madinah dengan prajurit-prajurit sidin, khalifah, presiden jar kita tuh bahaji nih. Jadi bersama prajurit-prajurit sidin singgah di Madinah. Jar sidin, siapa sini anu tuan guru nang harat siapa sini? Tuan guru nang harat siapa sini? Jadi ujar urang Madinah, Imam Malik. Imam Malik bin Anas itu tuan guru nang paling ganal sudah, itu paling harat sudah, ilmunya paling tinggi sudah. La yufta wa Malikun bil Madinah. Tidak ada yang boleh berfatwa selama Imam Malik masih ada di Madinah. Itu sudah terbukti fatwa sidin itu sudah. Di mana ya? Waktu ada urang kamatian, urang nih kamatian bibinian. Lalu dimandii perempuan tadi itu. Sakalinya perempuan tadi urangnya pamuntungan. Pamuntungan, napa-napa aja disambati macam sadikit. Nang baik, nang kada baik, disambati terus. Jadi si perempuan tadi itu nang ngaran bibinian nang mandi, apa ngarannya, nang meninggal, lalu mamandi binian jua. Nah, sambil begusuk, sampai kena ke kamaluan si perempuan nih. Ini rancak banar pambatuan urang nih jar. Sambil anu mamandii sambil bepandir. Sambil manggusuk di kemaluan sini. Bah, ini rancak banar ini apam ini anu tarus nih ya. Nah, mudah kaya itu tuh lah. Tapi urang nang disambati nang ini kada bujur. Langsung Allah Ta'ala hukum perempuan itu tangannya tajarikit di situ tuh, di situnya tuh. Kada kawa dipacul lagi. Ditarik-tarik, kada kawa ditarik-tarik. Akhirnya kuciak lagi sudah, tolong. Napa jar urang, Bu? Apa ada apa, Bu? Tangan ulun tajarikit napa nih ya kaya ini nih nah. Nah, jar urang iya am sedih kada kawa gitu pang. Tahuan urang barataan sudah. Akhirnya ulama-ulama, guguran ulama jua ai. Akhirnya ulama musyawarah, kaya apa nih kisahnya nih? Jadi ujar saikung ulama, anu, potong aja tangannya sudah. Amun kada dipotong, kada kawa dikuburakan. Jadi jar ulama nang saikungnya pulang, kalau dipotong itu tuh maling. Yang cuntan apa di situ? Atau potong itunya, tuh nah setabul tuh nah dipotong itu supaya kawa mayat dikuburakan. Jadi ujar urang mah kesian inya. Apa salahnya si mayat ini? Sampai seharian kadada solusi. Kaya apa nih masyarakat nih nah? Nih, tangan tajarikit di kemaluan nih. Siapa lagi jar ulama nang belum hadir di wadah kita nih? Siapa nah ulama nang belum datang lagi? Jadi jar urang Imam Malik belum datang lagi sidin nih. Coba hiau sidin. Guru, pian hakun kah hadir satumat tu musyawarah ulama, ada masalah. Apa jar sidin masalahnya? Ada wadah kita nih nah di Madinah tuh ya kalo. Apalagi di Banjar mungkinnya. Nang dasar urangnya nang memang pamuntungannya lah. Ya, pamuntungannya memang rata-rata tuh nang banyak bisi muntung jua tuh kan. Nah, jangan tersinggung lah. Nah, jadi lalu akhirnya apa ngarannya? Jadi Imam Malik mendengar kisah nang kaya itu, udah, justru aku harus datang ke situ kan. Suruh anu, kena aku datangi ke rumah mayat ja langsung. Datang ke rumah mayat tadi itu, mana urang memandii tuh ada di kamar masih menangis. Cil, ya bahasa kitanya tuh, ya Allah. Aku betakun ja sidin, ikam napa garang salahnya lawan mayat nih? Maka Allah Ta'ala hukum ikam tajarikit, lengket tangan ikam di kemaluannya, napa? Kadada guru ai, ulun kada apa-apa, ulun mamandi warai tadi ha. Kalau ikam mamandi warai ja sidin kada mungkin kaya ini. Ini pasti ada salah sudah. Kalau ikam kada mengaku ja sidin, ikam kaya ini pang sudah. Mayat kada kawa dikuburakan, ikam kada kawa kemana-mana. Handaklah mawar mayat itu beminggu-minggu, hancur misalnya kaya apa. Jadi lalu bersuara, inggih guru ai. Ulun tadi selama memandii sidin ini, nih, menyambati sidin, menuduh sidin bazinah. Ini rancak banar ini ke situ, ini rancak banar lakian datang ke rumah sidin ini ja. Sambil memandii, ah, ya, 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 sudah, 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 jar sidin. Dapat sudah solusinya, sudah. Dapat sudah. Ibu-ibu nang di luar, ambil sasapu masing-masing. Pukul binian ini 80 kali. Karena hukuman urang menuduh urang nang kada bujur itu dipukuli 80 kali. Pukul 80 kali. Nah, akhirnya masing-masing ambil sasapu. Hitung ikam saikung nang mahitungi. Lapung, pukul. Aduh, dua, tiga, sampai 70, 71, 79, 80. Brak, pukul. Talapas langsung tangan tadi tuh. Talapas. Nya sesuai hukum, ya kalo. Seharusnya nang urang nang panyambatan tuh dipukuli pang seharusnya tuh ya. Apalagi nyambati nang tuan guru, ah, dah ada lagi lagi sudah. Tabulik pulang kasitnya pulang. Nah, seharusnya kenapa yo? Itu hukumannya, apalagi menuduh nang kada bujur, apalagi menuduh bazina macam-macam. Nah, jadi mulai saat itu ulama-ulama barataan sama dinahan, Haramain, tanah haram Makkah Madinah, tahuan barataan. Jadi jar buhan Moy di situ jaka kita wahini, jangan ada nang bafatwa selama Imam Malik masih ada. Karena sidin fatwanya bujur. Fatwanya langsung telapas tangan. Nang lain kada tapikir ke situ. Ada nang memikir makan pacul aja tangannya sudah, potong aja tangannya, potong aja itunya. Ini kalau kedua-duanya merugiakan barataan. Jadi Imam Malik dah pukuli 80 kali. Pun sasapu. Bah, bibinian ja nang mukul itu. Ini sesuai hukum, talapas jua ya. Ah, jadi Imam Malik nyatakan semuanya nang hadir di sini barataan, jangan ketuju menyambati urang, apalagi urang tuh sudah meninggal sudah. Nah, apalagi itu kada bujur. Nah, jadi Imam Malik nih kan waktu datang Khalifah Harun Ar-Rasyid. Nah, jar Harun, suruh sidin ke sini. Sidin baca kitab napa garang? Sidin membaca kitab Muwatta. Muwatta tuh karangan Imam Malik jua, hadis. Suruh sini. Nih tampul aku datang ke Madinah nih. Nah, isuk aku handak ke Makkah sudah. Tampul aku datang, ujar Khalifah Harun Ar-Rasyid, suruh maajar ke sini. Datang prajurit membawa surat, bawa dokumen. Nah, bawa surat daripada Khalifah Harun Ar-Rasyid. Tuan guru, ini guru ada surat khalifah gasan pian. Napa isinya, jar sidin? Isinya napa? Pian disuruh sidin ke istana mendatangi Khalifah Harun Ar-Rasyid. Maapa aku ka situ, jar sidin. Jadi Imam Malik ni maapa? Maajar tu raja dan keluarga tampulu datangan, jar sidin. Bala tulis, jar sidin, di surat tu nah. Di sabalahnya tu nah, nang kosongnya tu nah tulis. Tulis di situ, al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Ilmu itu didatangi bukan mendatangi. Tulis di situ, jar sidin. Dan mawaninya nang kaya itu tuan guru leh. Nah, ada presiden nang kaya itu di-sniper urang tu pang, mati guru sudah. Tulis di situ, al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Ilmu itu didatangi bukan mendatangi. Jadi jangan aku disuruh ka situ bahasa Banjarnya tuh. Suruhnya ke sini. Tulis pulang di situ pulang. Eh, kada usah, pesan aja. Pesan munnya handak mengaji jua, munnya datang jua kena. Lalu talambat sidin datang nih. Jangan tapi meloncati bahu-bahu manusia. Amun sidin handak belajaran jua bila tadudi, tadudi ya sudah. Jangan pina nang empat lewat, empat lewat macam-macam. Padahi kaitu lawan tuan khalifah, kirim salam aku, jar sidin. Tulak ai. Jadi datang anak buah nih lawan Khalifah Harun Ar-Rasyid. Apa pesannya nih? Surat balik sidin. Mana suratnya? Surat pian jua dibulikakan sidin. Han, saking urang tuh waraknya kada hakun manjapai nang ampun pamarintah tuh. Suratnya dibulikakan, jangan tatinggal sini suratnya. Dah sabalah kartasnya aja nang kosongnya tulis. Napa bacaannya? Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Paham ai sudah, khalifah sudah. Mun handak belajar, datangi, jangan disuruh ke sini. Nah, di sini. Bah, mun kita presiden nang kaya itu, serang. Ini kada menghargai raja ini, kada menghormati ini. Usir aja sidin sudah. Wah, itu ya lah. Ini kada patuh wan paas wan pemerintah. Memang adab nang kaya itu. Memang adab kita belajar tuh yang kaya itu bujurnya. Kadada pang nang manalipuni guru, guru datang ke rumah ulun lah. Jar guru hujan, ai bapayung ai guru, yang kada kawa hujan, bapayung pian. Ulun kada isi payung, anu, oh, kada labat kada, uma guru garing imbahnya. Mendatangi nang, misalnya ya lah, nah kadada pang nang kaya itu tuh, bahari haja ada nang kaya itu. Makanya kita nukar motor ya lah, pang urang kadang-kadang kaya itu jua urang tuh. Nah, imbah sudah datang, makasih guru aja. Makasih aja, dah lagi sudah. Ya lah, adabnya, nah, su'ul adab. Lagi menyuruh-nyuruh guru pulang, tolong ai guru, tolong ai guru. Makin nyai lagi sudah. Sarah sidin, napa kalau dibacakan ya lah. Tolong ai guru, nah, ada nah, istilahnya tuh, tuh adab. Jadi kita sebagai murid tuh kita diam, jangan tapi macam-macam apa istilahnya tuh. Jangan sampai kita apalagi menyambati peguruan. Apalagi nang macam-macam. Anak seorang belajar lawan kita misalnya, ya Allah. Beda apa nang kaya itu tuh kisah aja tuh, jangan tapi dicarin orangnya gitu. Masing-masing aja kita introspeksi diri kita tuh kaya apa adab kita lawan peguruan kita. Apalagi menyamai peguruan begini aja kada nang itu. Nah, jadi lalu setelah itu napa yo ngarannya ya? Lalu raja tadi tuh datang sakeluargaan. Han, itu pemerintah bahari itu ya Allah. Nggih, ulun datang jua, datang. Sakeluargaan datang belajar Imam Malik di Madinah, hibak Masjid Madinah tuh hibak. Hibak Masjid Madinah. Nah, jar raja. Jadi jar prajurit siap sudah handak maanu nih. Jaka wahini itu nang tetap pinggir, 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 pinggir. Oh, siap sudah. Jar Khalifah Harun. Jangan, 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 jangan. Aku sudah dipasani Imam Malik sudah. Bila tadudi, tadudi ya sudah. Jangan tapi maliwati bahu urang. Lalu anak buah ini ngan raja ya kalau diangkatakan kursi. Kursi duduk, nah, guru, anu, wahai tuan khalifah, pian duduk di kursi aja kan. Duduk ai sidin. Imam Malik pas rahat maajar nih kujurannya berbetulan lawan khalifah tadi tuh. Jadi Imam Malik nih berkisah tentang masalah fardu-fardu sembahyang. Rukun-rukun sembahyang ada 13, pertama dan ini. Sakalinya melihat ada nang bakursi. Khalifah bakursi. Rukun sembahyang ada 13, melihat sidin, bapaling sidin. Kada lagi ada pas itu. Ada pas sebelah sini pulang. Waninya nang itu ulama bahari itu ya, izzatun nafsinya tuh. Lawan ilmu nih. Jadi asalnya sidin mengisahkan tentang fardu-fardu sembahyang, muha sidin palingakan sidin ke sebelah pulang. Jadi jar sidin hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadha'a rafa'ahullah, wa man takabbara wada'ahullah." Siapa yang tawadu, Allah akan angkat derajatnya. Siapa yang sombong, jar sidin, Allah akan rendahkan inya sama sekali. Raja tadi itu menyindir raja nih. Kursi-kursi jar sidin pengajian. Nang tadudi pulang ini macam-macam. Akhirnya raja tadi pulang sadar, langsung kursi ditimbai sidin. Prajurit, buang kursi nang ini. Buang. Akhirnya duduk di bawah. Hanyar Imam Malik berpaling. Wa hakaza talibul ilmi. Jadi demikianlah orang nuntut ilmu harus sama lawan orang tawadhu barataan. Yang ada nang baharat-harat ya.